Tegime täna siis TriSmile Triatloni meeskonnavõistlust. Ralf ujus, Kalle Kriit sõits ratast ja mina jooksin. Kokkuvõttes jäime kolmandaks, aga meeste tiimidest olime teine. Üks segatiim jäi meil ette. Üldiselt nii, et Mart läks hästi. Et tegime oma ära ja väga palju kõrgemat kohta oleks olnud raske püüda. Et, Ralf räägib natuke ujumisest. Jah, et ujumine oli siis ma ujusin 12.23 ja liidritel kaotsin kuskil 40 sekundit umbes. Mul väga avav ujumise kogemust ei ole, aga ja alustasin siis selles suhtes liiga kiiresti. Kalle sõidust nii palju, et Kalle tegi kindlasti väga hea sõidu ja teda kahjuks praegu siin ei ole. Hukkab jalga juba. Aga Kalle kaotas liidritele umbes 2 minutit. See on kindlasti väga hea, sest tema see maht praegu võrreldes teistega, kes seal temast veel kiiremini sõitsid, on kuskil 3 korda vähemalt. Selle pealt siuke tulemus teha on kõva sõna. Ja Kalle tuli ratast kolmandana. Ja ega peale seda mul enam midagi suurt seal teha ei olnudki, et vahed olid suhteliselt selged ja tegin oma jooksu lihtsalt ja hoidsin meie kolmanda kohta. Lõpetasime kolmandana. Minu enda aeg oli 35-50 umbes. Et siukse raske raja kohta võib enam-vähem rahu teada. Ja üldtulemusega ka kindlasti ei, selle üle ei saa kindlasti nuriseda.